PNTL husu sidadaun hotu atu respeita sinais tránzitu ne'ebé instala iha kapitál Dili, hodi prevene asidente tráfegu. Polísia Nasionál Timor-Leste liuhusi Polísia Tránzitu Seguransa Rodoviária Nasionál husu ba sidadaun hotu ne'ebé utiliza transporte atu respeita sinais tránzitu ne'ebé instala iha kapitál Dili, nune'e bele prevene asidente tráfegu. Sinais ne'e semáforu ne'e reprezenta kuandu nia kuandu lakan mate ne'e reprezenta iha polísia tránzitu. Mas ita Timor lae, sinais ne'e iha, semáforu ne'e iha, polísia tenke ser hamriik tan iha sorin. Ne'e fila fali ba iha komportamentu umanu. Ema ne'e, konsiénsia ne'e mak seidauk iha. Imi haree akontese iha Palásiu ne'ebá ne'e, imi haree barak maka violasoens mak akontese ne'ebá. Ne'e tanba saida? Semáforu ne'e mean, lampu merah ne'e mean hela. Mas tanba dehan haree ba eskerda, direita, polísia la iha, prontu, liu. Mas mak ne'e, dezastre ne'e hakarak ka lakohi, nia tenke ser simu nia konsekuénsia ne'e. Tanba ne'e maka aproveita avizu ba iha públiku hotu-hotu, liuliu iha kapitál Dili. Ita tenke ser respeita semáforu ne'ebé maka instala ona. Mezmu ke sei seidauk másimu, maibé hirak ne'ebé iha ona, oinsá para ita atu bele respeita, ita tenke ser iha konsiénsia umana ne'e. Labele tanba, oh, ha'u tenke ser urjente, oh, haree took, polísia iha ka lae. Polísia lae, ha'u liu de'it. Entaun, se ida-ne'e maka ita hakarak komporta ita-nia an, oinsá ita atu bele kontribui ba iha dezenvolvimentu, liuliu ba iha transporte. Asidente tráfegu ne'ebé akontese hahú husi fulan Janeiru to'o fulan Maiu tinan 2025 ne'e, ema lakon vida hamutuk 90 resin. Sinais tránzitu ne'ebé daudaun ne'e halo hela instalasaun iha kapitál Dili hamutuk sia kompleta ho CCTV, maibé sei iha faze teste. João Carlos, GMN.